Gvray Gvsvngí nøngmaq èshø lì rvtnø pàmvracè Rvwàng kàru zùng gø tiqnár cv̄nshì lúnvpshàó. Iwe tiqnár wa nø pà gǿ mò yv́ng bé dv̀ng wà dá. Rvwàng kàru zùng cv̄nshàì nø weyòng podaqshà gí dvdvm rǿnò we tiqshvlè. Nøngmaq vsvng rì nò. Nøt nvmaq mèshè lúng kè dv́rshà. Kàru rì cv̄n shvlv́m vdè pv̀n ku wa lòng kèní nø gvzà nà zing kè nø gvzà shòshò mùwà dv́rshà. We wa mvtaq ayó shvngøt chàì yé wa rà kì nø kapv̀n tv̀ng gø mòngkà shvngøt chàì wa nø gø shò mùwàì. Mvkún é wa rà nø gø shò mùwàì. Lèga é wa rà nø gø ka é wa rà nø gø shòshò mùwà. Søq yø̀n ní shà. Wedø yà dø tiq lvbán lø̀mlé dv̀ng wa mì. Nøt mvshø̀mlv́m dø zà lú mì. Pàwá wa mì. Nøngmaq nø vl mvsháshàì ku íe wa mì yv́ng lú mì. Vl sháshì rà we shvrà taq ritlv́m rvzaqì. Nà gwàké we nø gø søn íe. Bv̀nlì we gø bv̀nlì gwàké màtàì. Íwe bv̀nlì màdá rì gø. Pàì we rì tété wa vgwàké nø gím rì wa wa nøt lòng taq nø zv́ng dá. Yøp mè wa lòng nø kadø gv̀ng we mvsháò. We ò. Lv̀nggò gí nø. Íwe dvgá nø shvla we bv̀nlì. Vhánglv́m dø, vjú welv́m dø í lòng í dá gí nø yøp yǿ dvzì kí rá we. Werì gø wedø ni vl dá rì wa kàó yv́ngshì. Íwe padø mø̀í nìgø nv̀mnøng kèní nø vní nár nø shvngøt rà dá rì. Cv̀m shvlē shø̀nlv́m gø rá ang kàcè vdø rvm yǿnge. Dèní nø wedang kèní dvdvmò nø vrashìlv́m rvtnø vnvm chvngrì svng røt dvgø̀ng vtnà we nø Gvray gvcaq ní wàò dv́ngte nø vmv́nglv́m dvpvt mø̀í wa kà svng shø̀nlv́m í. Àngí wà bǿà we, àngí gvl bǿà we, àngí shvbø̀n bǿà we, àngí mv́n bǿà dv́ngte nø shvmv́nglv́m dvpvt mø̀í, gvyaqlv́m dvpvt mø̀í, dvtìnlv́m dvpvt mø̀í, dvzølv́m dvpvt mø̀í, dvgá dvtiq pòng tiq òng svng wàlv́m dvpvt mø̀í. Welòng nø welòng, wepv̀n nø wepv̀n, bvløng bvlang gø wepv̀n nø wepv̀n, wedø wediq ang shvray gàlv́m dvpvt nø wà jàngà wa lòng yv́ngshìe. Jø̀mlè ga tiqciq rølv́m íe. Tiq dvciq gùn kàru 16 tut 35 ciq ngà mèpvngpvng cv̀n daq nøngò. Nøngmaq gø̀nshaq shvlutshú pè Gvrayé. Nøngmaq svng èchv́ng daqshà. Nà shànshér we bø̀ng svng oqà wàì nø. Nà dvgùng rvt nvrø̀m dvtéshàìe shàì nø. Nà svng shvring shvtà lúnlv́m rvt. Vsvng dvcìrì dvhø̀ kèní. Vrá nøngmaq svng dèkø̀m daqshà. Wa nàkiqnøng. Yaciq taq èshø̀n nø. Gvray Gvsvng nø shvlutshú pè íe, gø̀nshaq shvlutshú pè íe, wa nø shvgùn zí rà, dvgùn zí ràe, wa. Werá, nøngmaq svng ang èchv́ng daqshà rvtnø ang svng oqà wa ràe. Vrá nø, Ang shànshér we bø̀ng svng oqà wa ràe. Weyv́ng kèní shø̀n daq nø. Nà dvgùng rvt, nà dvgùng rvt nøngmaq nø nvrv̀m dvtéshàìe. Yakà dèní laq taq nøngmaq gvzá cǿm dàngì. Ang dvgùng shvringlv́m rvtnø dèní nøngmaq nvrv̀m dvtéshàìe íe. Ang bø̀ng rvtnø nøngmaq wá ràe. Ang jejú lòng svng nøngmaq dvgùng zí ràe. Ang dvpvt rvtnø nøngmaq dvzaqshì ràe wae we nø. Ang dvgùng shvringlv́m rvtnø nøngmaq nvrv̀m dvtéshàì lòng íe. Noqngø̀m chø̀mshì nì we gø ang dvgùng shvringlv́m rvtnø íe. Ang dvpvt rvtnø wa íshàe. Vrá nø nà svng shvring shvtà wá lúnlv́m rvtnø. Nà svng, Gvray Gvsvng svng shvring shvtà wá lúnlv́m rvtnø, noqlv́m rvtnø, shvgùnlv́m rvtnø. Vsvng pv̀n dvcì gø vl yv́ng kèní nøngmaq svng vrá dèkv̀mshà. Yalòng nø nøngmaq ayv́ng a leng svng pv̀n kadv́ngte a lì. Gvzá soqì. Nìgø vdè pv̀n kàí Gvray Gvsvngí v́l dèzá rì we dvcì dvgø̀ng kàí shvgùn lúnlv́m shvtá lúnlv́m rvtnø. Vsvng pv̀n dvcì gvzá vl yv́ng kèní nøngmaq svng vrá dèkv̀mshà. Mìmón gaq dèkv̀m jv̀ngshà dø ayv́ng gø dèkv̀mshà. Akvt nø nøngmaq nø wedø cing rá ràì kàí. Darì Israel laq rì gø dvkang jàngà, vgùngv́m jàngà yv́ng kí tiqkvt vtáng nø Gvray Gvsvng svng shvgùn shvtà wà lúngà. Wàlv́m rvtnø mvrøt nò ke, angmaqí mvrøt jàngà we kàí. Nà svng dvgùng zílv́m rvtnø, shvring shvtà wàlv́m rvtnø, vkangv́mshà yv́ng kèní dèkv̀mshà. Wa nø Gvray Gvsvng yv́ng svng rvtshì jàngì. Wervt dèní laq taq nøngmaq gø yalòng svng vshat ràe. Tiq taq shøn mvyǿnge. Gvray Gvsvngí pv́n jàngà we, mv́n jàngà we, gv̀l jàngà we nø gvzà soqe. Nvmé a we dv́ngte Gvray Gvsvng mv́n jàngà yv́ng kí tiq pv̀npv̀n nø mvmv́n jàngà we, nìnø shvla we wa dèdvm nøng we le ma. Kugǿ svng nø mvmv́n jàngò nìnø shvla we, yagǿ svng nø mvmv́n jàngò nì shvla we gø wà nønge ma. Kupv̀n dvcì dvgø̀ svng nø, dvcì dvgø̀ nì svng nø dv́ng mvmv́n jàngò nìnø Gvrayí wa nø gø dèdvm nønge ma. Bvlvng nìnà rì svng gø nvmé wedø dvdvm vlelv́m nø gø màe. Gvray Gvsvngí wà jàngà we í dv́ngte taq nø shvngbe nø ang dvgùng vl dø, vbóng vtok dø, shvla dø wa pv̀n mv̀n jàngà. Wervt nøngmaqí welòng svng yv̀ng lúò ke kayv́ng yv́ngshì ma wa nø pv̀n ma nò we tvrà vl lú ngì we. Rvgaq tvmè vl we í dv́ngte shvngbe vl lú ngì we dang svng nø nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru taq rū we. Nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru taq wa rū we. Rvgaq yv́ng kayv́ng gø mà. Nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru taq tiqtut taq nvng nítut dvhø̀ taq ø. Kadø dø muqlàng rvgaq pv́n nà nà we. Kadø dø svng vl lú ngì we. Zømwàng nìnà sharì tìwàng rì. Kadø dø bung lú ngì we dang shø̀ we. Yarì yv́ng kí yàng pè pv́n má nò pè gudàì Gvray gø shvlae. Pàshí nvp dø íá mì ma wa nø ang gudàì gø wedø shø̀n e. Vdu vbv́nge shvlae wa. Vyv́ng yaqdø̀ng vlá mì nìgø shvlae wa. Yaqdø̀ng í nø shvla, yv́ng nø vnv̀m cv̄nlv́m wà bǿà nìgø vdue vbv́nge. Tiqlòng gv̀m í gø màshvrà. Yalòng nø mvwàlv́m wv̀ng bǿngà tiqlòng gø mvwà. Í dv́ngte nø vbóng tauq gø wa, wa jà. Vsvng svng gø. Angí nø kapà kèní ò, ang shø̀ngmvng nvng wàrí nì shvzò nø wà. Shaq zá ngò nø wa jà. Wa nø nøngmè shvngbe gø shàì. Iwe, Gvray Gvsvngí nø gvyaqlv́m rvtnø tiq pv̀npv̀n nø pv́n jà ngà ma, tiq pv̀npv̀n nø shvmv́nglv́m rvtnø pv́n jà ngà ma, wa nø tiq gǿgǿ dvdv̀mlv́m dvgø. Tiq mìrì nø vmv̀nge, tiq rìrì nø gvyaqe. Iwe ang vtòng taq nø gvyaqlv́m nø ma. Kaq pv̀n gø gvyaqlv́m ma. Iwe, Gvray Gvsvng shóngshì lòng dvbung lú ngò ke mv̀ng nø, welòng kèní rvl búò we vl. Vtù lú ngò we, dvshv́ngshì lòng we, dvgùng láshì lòng we, vl gǿ svng rá lò. Gvray Gvsvng í rá lò we mø̀í, ang nø ang wa, Gvray kèní rvlshì. Gvray Gvsvng nø dvgùng láshì pè mø̀í, mvkok dvdí nøt e pè íe. Rá nø jejú zø̀ng pè íe, vtulv́m lòng svng mvshóngshì pè íe. Mvpá gø mø̀í svng angcè dèdu nìnø èshòngì we íe. Rá Gvray Gvsvng mv́ldv̀ng taq nø màshvla lòng màvl. Inìgø ang tiq shvnv́m mvnø. Shànshér kàru taq Satan nø Gvray Gvsvng mv́ldv̀ng taq ø dvciq lvpat shvgùnlv́m yv́ngø shvring shvtà wa we mvdò, praise and worship wa we, shø̄ lò we mvdò, ang kíng ang yá gǿ svng shø̄ lò nø Gvray mv́ldv̀ng a ni cǿn v̀llv́m rvtnø Gvrayí ang svng gà lòe. Iwe ang dvshv́ngshì lú ngì we. Esaya kàru 14 tut 12 ciq nvng 15 ciq yv́ngshì. Dvshv́ngshì lú ngì yv́ng kèní Gvray Gvsvng yv́ng kèní dvshv́ngshì lòng mvshóngshì yv́ng kèní ang nø ang wa rv́lshì yà mì. Gvray Gvsvng í hu daq we nø we yv́ng kèní yà yà mì. Wervtnø Gvray Gvsvng í cv́ng pè svng ang shvnvng nø gà lò we shvring shvtà wàlv́m yv́nge dvciq lvpat v̀llv́m lvpat nø gà lò we íe. Ang svng nø tiq, ang svng nø tiqni taq nø gwv̀llv́m, tiqni taq nø lànglv́m rvtnø Gvray Gvsvng í gà lò we nø mø̀í. Iwe ang nø ang wawa rv́lshì we íe. Werì svng nø nøngmaqí gø laq sí ngì. Wewa mvtaq Adam nvng Ewa ní svng Gvrayí dvká mò we taq gø taq yv̀ng nøng ma. Adam svng Gvrayí pá nò we nø mvrà dòng svng dvjálv́m rvtnø mø̀í, gwv̀llv́m rvtnø mø̀í, dvshílv́m rvtnø mø̀í. Gvray Gvsvng nvng vzø̀mlv́m, vtoq tiq wàlv́m, ang lamboq ílv́m, ang vsvng ílv́m, ang í yv̀nglv́m dvpvt pv́n dà ngà we í. Iwe, ang nø vjá dà. Vjálv́m rvtnø shø̀ nò yv́ng gø Gvray Gvsvng nø Satan tvrà nø tiqkv́n svng gø mvshø̀ nò. Cáng pè nø vyùm rvtnø lé. Cáng pè nø màshvla pè lé. Nà yáshé tiqkà gø mvwà. Kadø wa wa ang svng dvká mòe. Rvwè yv́ng kvt bǿngà we shǿnggùng kèní nà v́m mvdaq. Yv́kà wa wa íe. Màshvla lòng vl nìgø. Nèí pè pá dvdvm malv́m gø màì. Ngàí kapà nà svng dvkv́m è. Welòng wa nèí nø dèda mò. Wa nø Gvray Gvsvng í nø Adam svng vl jàng. Wervtnø cáng pè svng gø màshvla ò angí. Ang nø màshvla pè íe, já mì pè íe. Shvla lòng wa shú pè nø mø̀í. Ang svng nà yáshì ang nø màshvla pè íe, dira nìgø mètá nì. Shǿn gø mvrà. Ngà wvng lòng svng ètá kèní nø. Nàí pà dvgá rì dvdvmlv́m mà. Wa we Gvray Gvsvng nøngmaqí noqe pè Gvray nø wedø íe. Dèó angó wa cing dvzv́r è. Dvgá lap svng wa dø vbamshì dvzv́r mà mvyǿ. Wervt nøngmaqí dá màba mì. Màshvla pè svng nøngmaqí sháshaq íe. Ang svng góng dvzv́rlv́m rì nøngmaqí shá wa kà ó gø laq sí ngì. Vrá nø nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru taq ø mvdøng dèni shǿn mvyǿng we nø yalòng rí daq. 11 tut 5 ciq kèní 9 ciq vdòng taq shø̀ nò we kà íe. Nøngmaq dèni nø ayv́ng a lì we Rvwàng dvcì dvgø̀ng wa nìgø nøngmaq gudai pàndíshàì we, nøngmaq gudai lvbø̀n lú ngì dø wáshàì we nø mø̀í. Kagǿ wáshì nø, kagǿ gø wáshì màshvla. Angí wà jà ngà wvng nø ngà nø kv́me. Nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru 11 tut 5 ciq kèní 9 ciq yv́ng høq chaq èyà ngò kè. Gvrayí weni nà taq e we vsvng rì svng tiq gǿ nø tiq dvcì wàò nø mònggàn svng dvkang jà ngà. Rvgaq dv́m yv̀ng shvngbe svng Babel yv́ng kèní dvkang jà ngà. Ang gvcvt íe. Svngpv̀n dvcì dvgø̀ng èlv́m tiqpv̀n wa kàshø̀n lòng màdú. Svngpv̀n mvme pv̀n kàshø̀n lòng shvlae wa pè Gvray íe. Dèni la taq yalòng svng nøngmaqí cíngne, dèni la taq nø mì móng taq èrì gø, mì nì gø, mì wawa laq í lòng dø shvngbe wae. A USA yv́ng gø shvngbe nø American wawa laq í lòng, American kà wa laq chø̀n lòng wae. Í Gvray Gvsvng gvcvt nò nø vsvre. Tiq lòng wa í lòng màshvla wa we Gvray. Mvme pv̀n í ràe, mvme dvcì í ràe. Wervt shvgùn zàywà nvng, shvgùn zàywà lèga yv́ng nvng dvtang kàru tiq taq shø̀ nò nø. Svngpv̀n dvcì dvgø̀ng kaq rà mì ngà svng shvgùn lv́m lòng svng ngà wv́mshì nø ngàí wv̀ng nòe. Kaq pv̀n dvcì dvgø̀ng rà mì wa. Kadv́ng pà ngí wà dà ngà ni. Wedv́ng pà ni ang mv́ldv̀ng nø shvgùn ra lòng, shvring shvtà wa ra lòng svng ang shóngshì wa nø. Weyv́ng kèní yv́ngshì. Wervt dèni la taq vsvng pv̀n dvcì dvgø̀ng wa nà we gø Gvray íe. Angí wa yà ngà lòng mvjò. Svng nø tiqkà nø Gvray Gvsvng í wa bǿà lòng mvdv̀m téwa shvla dø ngà nø wa shvngshìnge. Ngà nø wa lú nø, ngà nø dvdv̀m lú nø wa ra dø dø gvzà a lì. Pàwá wani, Gvray Gvsvng nø nøngmaq svng nø Rvwàng kà shø̀nlv́m rvt nø Rvwàng dvciq vpv́n mv́n bǿshà we. Welòng mvdv̀m nø shvlaq dvgá dvtiq lòng svng shvgvpshì mvyǿ íe. Rvwàng rì nø Mvjina tuq dèni puqlaq gvp wa íe. Weyv́ng kí tiq tv̀ngcè cí nì weyv́ng nø mìnv́ng gvp wa íe. Tay yv́ng gø tiq nǿng ní nǿng èbø rì nø tay kà dvwa gvp wa dv̀ng. Malaysia tuq rø̀m nìgø wedø. Yamv́ng tuq ráshà rì nø kvt vná nìgø nø yalòng íe. Gvp wa í nìgø pà jú vle. Nøngmaq nø mv́nglv́m yv́ng wa í. Wedø vdè nø dè shvmv́ngshàì we mø̀ílv́m rvt nø nøngmaq dèní laq taq nø shat rv́mshà we í. Gvray Gvsvng í èwàng wa bǿà lòng svng Gvray Gvsvng nø Rvwàng dvcì dvgø̀ng leq íe wa nø weyv́ng èleq vlnøng wa nø we community taq ègà lì ke. Mìn nà poni ma, American nà poni, Thai nà poni ma, Tuq nà poni ma. Welòng nø nà nø nà shèmv́ngshì we wa íe. Gvray Gvsvng nø màshvmv́ng. Vdè vdè nìlà taq nø kalòng í svng vrù kí daq ma wa nìnø Evangelic wa we dvyá lòng í svng gvzà vrù kí wa. Evangelic dvyá lòng welòng svng wa ngu ngò nø shø̀n lú ngò rí nø svngpv̀n dvcì gø yé mvjí á mì wa lú ngì. Kàngpv̀n gø yé mvjí, Yesu svng nà tò kí nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m rvt nø wa í nø vrv̀m á mì wa. Angmaq wa dø gø Gvray Gvsvng í shø̀n nò yv́ng nø jò, jø̀m lè kà kí angmaq í kukí shø̀n nò dø nø chèlv́m nø ma. Iwe shvmá ngò shvlē. Shvmá ngò shvlē nø Gvray Gvsvng í wa bǿà we tiq lòng svng nøngmaq í nø Gvray Gvsvng í zí bǿ we dvciq lvpat gønshaq nø màmvng wae. Gvray Gvsvng í wa bǿà we dvciq dvgø̀ng nø vmvng nìgø mvrà wa kí nø màbóng á mì. Wa òpè nø ang wa wa íe. Dvhǿ òpè nø ang wa wa íe. Wervtnø vmvng we svng í nø màmvng wa nø shø̀nshá lú. Mà vmvng gø vmvng we svng wa kèní ngàí dvng yv̀ng we tiq pè, gvyin tiq pè nø mì po jàng we tiq pè gø. Ang nø kadø wa ma wa nø Gvray Gvsvng í zí bǿì we dvciq lvpat gønshaq nø màmvng, kapà ní gø màmvng wa nø shø̀n nò we, iwe ang gø dai nø vmvng we. Ang nø gvyin í we mì nø po á mì. Vmvng jàng we ang nø. Vmvngshaq í we màmvng we tvrà shø̀n. Wervtnø Gvray Gvsvng í nø tiq lòng gø wa bǿà we zí bǿ kèní nø màshvmv́ng. Wervtnø nøngmaq svng gø Rvwàng dvciq dvgø̀ng í nønge wa kà nø ang nø mèshvmv́ng àe. We dèò nø tolvng Lucifer ang dvgùng yv́ng ang í gà lò we dvgùng vl dvzá lò yv́ng vl mvneshì. Wervtnø nøngmaq nø kayv́ng vl dvzá lò we yv́ng taq tǿngtǿng wa vl shashìlv́m rì íe jìe wa kàó. Wervtnø nøngmaq vsvng rì taq nø kadø íshà ma nø nøt ní nø gvcaq nì we í nø Gvray Gvsvng nøt svng nø raì we. Wàì we nvng bv̀nlì nvng dì lú mì we í mvraì we gvzà lòe. Kayv́ng tuq ínìgø nøngmaq nø Buddha rvgaq kèní dì ráshà we Rvwàng íshàì wa nø shǿn ngù nìe. Rvwàng wa kà nø shvmv́ng gø mvneshà. Iwe wàì we bv̀nlì dì yá mì we tvrà taq e yv́ngshàì we dvtan lú mì rì taq nø dvgá wv́ngzà rá wáshì. Wervtnø Gvray Gvsvng í yalòng svng wáshì nø mèdèzá rì wvng nø. Akvt Rvwàng kàru zùng shvngøt pà yv́ng kí ngà ngí yv́ng lú nò we shvlē kèní adø dvshà nì we íe. Wervtnø nøngmaq svng nø Gvray Gvsvng í vmv́nglv́m dvpvt nø darì kèní nø damo a dà we. Màmv́nglv́m dvpvt dvciq dvpvt dvpvt wa we. Gvray Gvsvng í wàò dv́ngte, shvbø̀ nò dv́ngte nø tiqkvt ang nø gwv̀llv́m dvpvt mvwàò, dvzø̄lv́m dvpvt mvwàò. Vrá nø tiq yv́ng yv́ng svng laq dvhǿm shvma nø gø mvwàò, tiq pv̀npv̀n svng laq shvkvp shvma nø gø mvwàò. Welòng nø welòng, mung í kí mung yv́ng, naq í kí naq, mvshé kí mvshé, mvshǿng kí mvshǿng, shvrá í ang nø ang wedø gv́l dvzø gà lò we íe. Wervt dèní laq taq nøngmaq shaqlv́m gø yalòng íe. Wv́ngshìnge, wáshì nø shvlai lá nø we dènø shèmv́ngshì íe. Dèshìní shèmv́ngshì kèní nø Gvray Gvsvng nø kadø wa nø. Dèní ni mvwv́nge nì wa kèní nø ang nø kadø wa nø. Mø̀í mø̀í wa nø Satan pè svng gvmà dá ngòe. Nà nø nà shèmv́ngshì kè lò. Adam svng Ewa ní svng gø ang í vm shøngshí yòng vm bǿà kí nø tø̀n tiqbaq nø mèv́mshì ní wa nø chance gvmà le. Nà ní èv́m bǿshà kí nø mvjwá mì. Vl dèzv́r we zìdvng taq wa tolvng shø̀n to. Ègv̀l yv́nge, èvl taq e, wedø, àngí wa dø vl ràe wa kà. Wervt tiqkvt kvt nø, svngó Adam póng í shà rvt nø, íshà ló wa nø shvnv́m gø le. Gvray Gvsvng nø we ò nø mvyv̀ngà. Gvray Gvsvng nø wedø í lòng svng rá mvyv̀ng. Ngàí nà svng wàng bǿngà lòng svng nà mèsháshì ma wa lv́m ma wa íe. Adam svng dvká mò yv́ng gø Satan mvtolang shì nø dø Satan svng nø mvshø̀ nò. Mvgam pè le nà yáshé gø mà lò. Ngàí wàng dø wa wa nà nø wa shì. Nøngmaq í nòe pè Gvray nø welòng svng shóngshìe wa kà ó. Wervtnø kadvgvp ínìgø vshatlv́m nø kàshvbóng tiq lòng shø̀ nø, Abraham í nø angcè pè svma lúwalv́m rvtnø nø kú Mesopotamia svng ni dvzá rò nø lúwa dvzv́r jà. Kà bóng we nø weyv́ng wà wa èdá rì we. Amóng taq, Kanaan móng taq vsvng ni dvgá pv̀n vsvng í nø ang mó vzø̀mlv́m rvzaqe. Abraham í cíngrál jà ngà we nø yarì mvdv̀m, yarì ló ngà ngò kí nø ngà cè pè. Arvgaq Kanaan svng dai dvre wa rvtnø mvdailv́m rvtnø kumóng kèní lúwa jà. Wervtnø Mesopotamia kèní angmaq pv̀n svng ni Abraham í gø Isak lúwa jà. Vrá nø Isak ní gø angcè pè Yaku gø weyv́ng gaq svng ni dí dvzá rò nø ang mèí nø angkø pè angcè mèní lúwa jà. Kà bóng we svng lúwa jà. Mèpvng nø rá Yaku angcè 12 pè yvl dèí. Wepè la svng nø kumóng kí mvlúwa bǿà, wemóng svng rì wa lúwa jà. Wemóng svng rì wa nø lúwa jà ngà we, Egypt móng taq vbì yá nǿng vl we we, ang mv́ng nø Hebrew kà lòng màshvmá ngò dø shø̀n jà ngì. Yv́nge, vgù ngaq nà yv́ng nø kàdí høshaq bá má wa ni, vgù ngaq nà yv́ng nø Israel mèlàí Egypt pèlà yv́ng vdá we angcè rì gvshv̀ngbè yv́ng dvbá jà. Nàmé rø ràe, Israel dvcì dvgø̀ng bø̀ng yv́nge vl jà. Werì gø dvbáò nø, shvngbe nø Israel laq rì kù bung jà. Iwe welòng taq nø, kà nò kí rvwv̄n jà, rvwv̄n nò we íe. Wedv́ng nø vbì yá nǿng, wv́ngzà dvhø̀ taq, wv́ngzà mèla wa, Yaku angcè pèla 12 pè nø, wv́ngzà mèla wa lúshì jà, màbóng we svng wa lú jà ngà, màshvmv́ng jà ngà. Iwe Gvray Gvsvng í nø, tiq gǿ wa, ní gǿ wa, ínìgø. Kaq vbóng we ní gǿ dvkǿmshì yv́ng, ang ngø̀l gòng dvbù ngò lòng svng yà wà, dvté dá rà. 12 pè wa wa, we dvhø̀ taq, Kanaan móng taq, tvngkí dvshà we, wv́ngzà rì dvhø̀ taq, ínìgø. Angmaq rvp svng nø, Gvray nvng tiqdø vzø̀m rvt nø. Kadø í, màshvmá ngò, tiqni nø, tiqni dvté jà ngà. Yalòng nø kàshvbóng shø̀n ò íe ò. Yalòng dèni la taq gø. Nøngmaq nø yayv́ng nø mvlaq màlaq nì lá nì. Dvgá dø rà wáshì nì tèloq lú ngì gø lá nì. Gvray Gvsvng nø v̀llv́m lòng wa wa mvdø̀ng í. Tèloq nø Gvray Gvsvng nvng nì tvpmè kí nø. Nøngmaq nø cǿmlv́m nø íshàe. Wervt nø loqlv́m dø Gvray Gvsvng í wàò pè í rvt nø. Nøngmaq nø ang nvng tiqdø v̀llv́m nì. Mv̀ng nø dvzaqshàí wvng nø nvng gø zí mvyǿngè. Wervt mìn rì kà tiq òng shø̀n ò we le ló. Kadø shø̀n ò má ò le. မြေမျိုလို့ လူမပျောက်။ လူမျိုလို့ လူသုန်းတယ်။ လူမျိုးပျောက်တယ်။ Yakà gø svng rvgaq í naq rvt nø vsvng nø màmvng wa, svng í naq rvt nø vsvng mvnge. Vrá tǿn tiqkà gø kadø shø̀n ma, တောင်ကွယ်လို့ လူမပျောက်။ လူကွယ်လို့ပဲ လူပျောက်တယ် wa nø rá shø̀n. Yakà ní nø bóng daq, yalòng trick nø rá, angmé nø jèlv́ng shóò. Nøngmaq mì móng taq nø, pinarì svng a lòe wa le. Dayinda mèla svng nà ma, angcè shøq høq wa shì nø nø, dè svng lí lòng dè wa nø, vl jà wa. Pinarì yv́ng è lá wa, angmé nø. Iwe, yarì yà ngò nìgø angmaq ò, tiqpà yà ò. Iwe nøngmaq lvpat taq ø nø, Gvray Gvsvng angcè rì nø, wa kà. Taq nø, vmv́nglv́m dvpvt mø̀í shà we í rvt nø. Ang dvgùng, Gvray dvgùng dvbunglv́m rvt nø í shà rvt nø. Angí vwà bǿshà lò svng, dvdvm rǿ nì, wvng nø, nv̀nggùn zí mvyǿng we íe. Vrá nø, tolang shø̀n nø, dvbù shv̀ngkà rì taq ø, dvgø kadvgvp gø nøngmaq. Vtoshì dá ngí rip rà yv́ng e rip shashìlv́m dø dvzaqshàí. Dèní laq taq Gvray ang jejú nø rvgaq tø̀m taq svng pv̀n dvcì shvngbe yv́ng v̄le. Cv̀m gǿ gø laqí, te gǿ gø laqí, shamùng shanaq màrvwì ngò. Inìgø werì wegǿ wegǿ ang shvràe, ang jejú lòng v̄le. Mèrvgvn ra í ra nø wawa íe wa we mø̀í. Wepv̀n nø wepv̀n, weyv́ng nø weyv́ng, wegǿ nø wegǿ yv́ng kà angí zíe wa. kàó. Zvng ngàmaq Florida ang shvt tuq ráshà ke. Nøngmaq nvng tiqdø. Angmè nø gvyin íe wa jv̀nge. Angpè nø Pindu íe wa nø mìn tiq pè bá rè wí we. Ang nø svmaqcè mìn yó yv́ng nø dí mvneshì. Pàó ngà vl gaq vl we shá bukí angpè dvpvt màshvlà wa nø. Mìn yv́ng yv́ng màdíshaq. Puqrì wa dì yv́ng yv́ng zv̀n ráì. Ílé we pè kadø wa má wa nø. Mèpvng svng nø ur gà svng púngcè nòe. Nøngmaq tiqdø a lì yv́ng kèní. ဒီမှာတော့ ရွှေကတော့ ကျွန်တော်တယောက်တည်းပဲနေတယ် wa le. Nøngmaq svng nø mìn mongkí nø gø. Angmaq svng íe wa nø mèdè dø dø shà. Ja, nøngmaq nø shwe mø̀íshà ma èlò nø. Ang nø rá kadø wa ma nø. ကျွန်တော်အချင်းချင်းပဲပြောတာလေ။ ဗမာချင်းချင်းပဲပါ။ ရွှေဆိုတာ ဗမာချင်းချင်းမှပြောတာ။ ငါဗမာချင်းချင်းဆိုတော့ ငပိလို့ပြောလို့မကောင်းဘူးလား။ အဲ့လို။ ခဏ အဲ့လိုတော့မပြောနဲ့လေ။ အဲ့ကြောင့်လည်း ကျွန်တော်ခါလေ။ စံní nø nøngmaq nø puq yv́ng wá shà rá puq íe lv́n dèdu nì gø lv́n bǿì wa kà. Angmaq í shø̀n lòng kí nø angmaq nø maq shø̀n jì lòng e. Tolvng shø̀n lòng dø shø̀n wa ngà dø တယောက်တည်းပဲလေ wa kà nø nøngmaq svng nø mèdè báì káì we. Wedø dèbáì lv́n shè we we. Kàí wa wa shø̀n nø ang jǿng angmaq shø̀n lòng yv́ng nø màdvbá wa. Dèní la taq rvcv́ng cèrì nø ulaq alap shvkapshì noqshì gí mvrà shvkapshì dvng íe wa. Noqshì lòng nø mvrà íe. Mvrà wa kayv́ng gø wáshì shì íe. Kayv́ng ènì gø dèrip rà lòng nø shvmvngshì mvdaq wvng nø yv́ng lú nò rvt dèní nvng gùn zí we íe. Lv̀ngdø̀m mòngkà tiqciq rølv́m wàí dvtang kàru 11 tut 9 ciq rølv́m íe. Dvtang kàru 11 tut 9 ciq. 11 tut 9 ciq. Bashà rì nvng vsvng dvcì rì nvng kà angpv̀npv̀n shø̀n rì nvng móngdàn vrv̀m kèní vsvng rìí angní svng rìí angní shì vnàng svng vshø̀m ni rvzé yà ngò nø angní shì vnàng gø dvgv̀m taq kǿm kǿm dvzá rò dvdv́l lú ngòe. Yalòng nø vzø̀m naq nvng vzø̀m naq pè nvng mvdv̀m mvmvng kàdø tiqshú pèní shìyv̀m we svng svngpv̀n dvcì dvgø̀ng kèní yà ngòe, yv̀ng lú ngòe wa lòng shì ngòe. Yalòng màshvla dø wáshì rì svng gø yàng búe, vtúshú pèní svng yv̀ng lú ngòe, rvcv́ng cèrì. Wervt dèní laq taq nøngmaq kagǿ gø Gvray Gvsvng ngí nøngmaq svng gv́l dèzá vgà lì we shvrà taq tøngtøng wà à lì nø ang dvgùng svng shvri ngì wvng nø tiqkà ní cè nvng bø zí we ang nà we.